Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр асчыттар биэриибитин биһиги саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Эстрада биир саамай уһун уҥуохтаах ырыаһыта. Лампа бүөлээн бүөлээн бүөлээн. Петр Кулаковскай Петя үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Михаил. Ыҥырыыбытын ылан ыалдьыттыы кэлбиккэр эйиэхэ махтанабын. Дьон өттө көрөөччүбүтүгэр бүгүн биһиги тугастаан көрдөрөбүт. Бүгүн биһиэттэн буоларын курдук тымныы күннэргэ киһи саха киһитэ сиэринэн киһэтин эт аһылыктаах буолар диэн этэллэр. Онон хайаан даҕаны олох мин саамай сөбүлүүр бу убаһам этин буһаран көрүөхпүн баҕарабын. Дьэ, туга онуохан биһиэхэ бу убаһа ойоҕоһо буолар. Ойоҕоһо да биллэн турар бу уҥуохтаах буолан саамай сүмэһинэ, саамай оттон эт минньигэс өттө бу өттө буолар дииллэр. Онон ойоҕос бүгүн буһаран көрүөхпүт. Биһиэхэ наада били ыллыбыт даҕаны ууга мээн ылан быраҕан бүппэт булахпыт. Һэм биир туус эрэ быһаабат. Маныаха булааны биһиэхэ наада хартыыһа. Биир сымыыт, бурдук, биэрэс, туус, сүөгэй уонна аҕыйах түөрт тиис чеснок. Араһа эккин отолаахта биһиги сыбыыр булахпыт дии. Биир бастан соус курдук. Олох ыллыбыт тастан кире барабыт Ыллыбыт тастан кире. Билим булааны соус курдук оҥоробут. Мин эйиэхэ чубу кыракыйы биэрим, үөрэнэ таарыйаҕын. Олох ылаҕын, кыбыстыбаккын, эттэн толлубаккын. Уонна ылан баран бу холобура бу хартыыһабытын биһиги ылабыт. Уонна эппитигэр сыбыыбыт. Иннин кэннин үчүгэй баатык били илиигинэн да хабыаххын сөп. Оттон илиибитин хайаан даан эпиирин имити барытын ыраастаамы дезинфекциялаатым дии. Хайаан даан бу эти хайыах иннинэ илии Төһө чараас буолуохтаах халыҥ буолуохтаах? Чараас соҕус буолуохтаах. Билин наһаа күүскэ амтанын уларыппаккына. Амтанын уларыппак курдук гына. Наһаа элбэх гыннахха хайыыр кинэ. Бу билэрби курдук хартыыһа наһаа аһыы диэн. Олох ол иһин наһаа аһыытын биллэрбэт кына билэри үрдүнэн сотон ааһабыт. Икки өттүнэн ойоҕосторун, үчүгэй бааты маннык хотобут. Петяттан билигин дьэ туох онуннааххын тугу дьарыктана үлэлии хамнаһы дьаҕаны. Билигин оттон хаҥа дьыл үгэнэ буолан олох хас биирдии бу артыыстарга хассыардатын эрэ иллэҥнээхпит диэххэ киэһэ өттүгэр олох дьэ күммүт дьон наһаҕалнар буллаа диэн хойукка диэри ол иһин сүүрүү-көтүү кэлии-барыы бile дьон бырааһынньыктыыр кэмигэр биһиги үлэлиибит оннук аха сыбаатын да сыбаан олох мантыкабыт буллаҕына биһиэнэ 15 минута курдукча 10 минута курдук пропиткалана түһэр нуччулуу эттэххэ иҥэринэр ити иҥэринэр аха хартыыһатын иҥэринэ түһүөхтээх оттон Петяттан биллэн турар билигин оттон олохпут ула басханы хэдэр кэмигэр киһи оттон интернет ситимигэр дикэтээн көрөрүнэн эн олус үчүгэйдик бу сааскы өттүгэр дьэ бу хаҥа дьылбытта билигин бүтээтин кытары дьэ эмиэ арассаадаҕа охтор буолааччы. Наһаа буолбатар. Олох үүнэргэ наһаа кэтииллэр дьон. Үгүс киһи барыта дьэ кини хайдах олордорун көрөбүт, кини тугу кэпсиирин өссө туран лайфхактардаах этэллэр. Оттон Итиннэ барта хантан кэлбитэ ити барыта? Ити былааны барта туохтан кэллэҕэ. Мин бэйэм мээх өрүс оҕото буолар былаам. Дии ол иһин былаан мээх Хаҥаласка Павловскайга олох оҕуруота хуох диэн ыал суоҕун кэриэтэ биһиэхэ тын бэйэм да көрбүтүм буолуо Нөрүктээги Павловскайга баар алхас сылдьан ааспытым буолуо онно хортооппуйбут иин сири олох киэҥ куоҥ. Ол иһин былааны дьон иин соһуйаллара. Били холобура биһиэнэ олох тиэргэммит бүтүннүүтэ олох били кыракый маннык суол ыллык эрэ хаалар. Уонна барыта хортооппуй, оҕуруот аһа. Мин олох кыра эрдэхпинэ эбээм аҕам ийэтэ арбуз үүннэрэр этэ. Ол ол хахакка арбуз ким да үүннэрбэт этэ. Бу мээх хаҥалас үрдүнэн диэххэ, ону кинилэр кинилэр наһаа минньиэс буолар этэ. Ону дьэ олох атырдьах ыйын күүтэр аҕай этибит. Оттон бэйэҥ хобор дьэ уһаай баҕарыттан бу тэлгэһэҕэр ордук хаамай дьэ тумус туттар оҕуротун оҕурстуу помидор дьэ тыгалай. Ото оннук булаа дии. Ото быйыл булааны мин үрдүк оҕус бу остуолтан арыый даҕаны намыһах грекке оҥордум. Ол греккебер буллаҕына клубника ыстым, сельдерей ыстым, хас да сыл үүнэр бile лук ыстым, батун лук. Дьон тукам эһиил эмиэ үүнэр дииллэр. Оны түргэн баатык таххар эбит. Ээ, били түргэн баатык бастаан саамай сүрүнэ диэн били хиртэн быгыан наада. Онтон дьэ ардах түһэр, уу кутабыт, били көрүүтэ-истиитэ, икки ардын бииккэнэн били туоҕунан хайаҕын буорун да халгын халгын оонньооһуна хайаан да баар буолуохтаах. Дьэ курдук ол иһин булаанытан билигин эксперимени мөтөтү клубника оҥордобут. Төһө үүнэри дьэтэн төһө бу чээн этэ быйыл арыы көрүүтэ-истиитэ мин били кэлэ бара сылдьар буламмын арыы аҕыйах буолан аҕыйах оҕоһуллум ол эрэн то былырыын олох бэйэм соһуйбутум дии биэдэринэн олох лаһыспытым. Ол атаха хиһиригэр даҕаны итинник астарыттан дэлэйдик өлгөмнүк үүнүөхтэрин үүнүөхтэрин сөп. Көрүүтэ-истиитэ. Көрүүтэ-истиитэ наада. Чэрэ биһин быһыллаана бу ойоҕоспут шөй баатык бу Хартыһатын иҥэринэ турар. Ол кэмҥэ биһиэхэ наада биир сымыыт. Манан ньуоскабытынан биһиги эмиэ тутатына бу сүөгэй кутабыт. Олох кыра оҕустук. Сүөгэй, биир ньуоска бурдук. Маны кыра оҕустук. Уонна буллаҕына туус биэрэс оттон били көрөн диэн биир тумалаан биэрэкет. Хас биирдии киһи бэйэтэ хөбүлүүр. Оннук. Хөбүлүүрүнэн буллаҕа дии. Туус биэрэс хайан да наада. Төһө элбэхтэһэ дьааны кухняҕа петя? Тым билигин бу быйыл ыал буолан диэххэ туох арыы аята. Арыйа хуаҕ аята. Мин ол онуораттан биле хаһаайыстыба өттүгэртэн уонна дьиэ ис-тас турук өттүгэр сүүрэр көтөр буллаан дии. Отто һэм биир хаһаайка аата хаһаайка һэм биир ас ас өттүгэр кинэ хаһаайка. Ото петими хобар биле эйиэхэ даҕаны бэйэм өттөн кистэл буолбатах үгүстүк ыалдьыттаатаҕым дьон. Хобор туттаргыттан хаптаргыттан көрдөххө эн наар олох биле кухняҕа сылдьа үөрэммит курдук туттаан хаптаҕын хэп. Эн кииргэтимэн бу бурдукпун туора кыратык. Олох биле наһаа опыттаахтык туттаҕын мен хобо биле хорох өссө астырга биле хадара хөҕөөччүбүн диэн дьэ биле тыы хада бардын бэйэм буһараҕын додэ. Ону ким үөрэппитэ ийэн астырга? Ото кыра дьэ мин ийэбит буллаа дии. Бырааппынаан ийэбит хайдах астыырын көрөн. Бииргэ төрөөбүттэр иккиэбит. Иккиэбит. Бырааппынаан Василын ийэм олох өрөбүл буоллаҕына ахсын били бээтинсэ, суббота, баскыһыанньа олох хайаан даҕаны шарлоткаттан хаҕалаан бу итии бүлүүделэргэ астарга диэри киниэнэ олус нууччалай олох изысканный баай буолааччы. Ол иһин хайда эрэ киниттэн элбэххэ үөрэнэр үөрэнэхпитчэ. Тону көрөһө дьин биттэн туону улахан оҕо быһыытынан даҕаны һин биирите бэһэни сэнихэ кэлбитэ болу. Оннук Олох кыра дьаммын били ийэ мин туох үлэтигэр бар бар кэмигэр бырааппынан хааллахпына эн киэһэ дьоммутун тугунан күндүлээбит киһи диэн хаалбыт дьаабылыкалартан шарлотка оҥоробут, араас чэй өрөбүт. Очо быраатыҥ эмиэ астыыр. Быраатым минньэр быдан үчүгдүк астыыр. Плову олох ити туох баар итии бу маннык бастакы бүлүүдэлэри олох ааһан иһэн астыыр. Онно киниэнэ олус минньигэс буолааччы. Миэнэ били оттон туох оҕус настырынньабыттан сууктаах быһылаах, хороҕор били тимир хамар оҕустук аһары тустаан да биспит да буолуохпун сөп. Эбэтэр олох амтан амтан тумата тиийбэт курдук буолар. Буолуон сөп. Киһи ис сүрэҕиттэн олох өйдүүн санаалыын олох өйүн санаатын ууран туран оҥорон наадаллаа. Отуона тэһин бир бу эн ырыа эйгэтэ киһи хобу культура эйгэтин үлэһитэ диэххэ буоллаа дии. Бу инник сылдьар киһи түмэһэнэхпэр иэйии асастырга миэһин бии хүрүн болҕомтоҥ булу. Бу иэйин куйан туран иэйиитэ хуох туох да табыллыбат. Онон хайаан даҕаны киһи билэ астына дуоһуйа буоллун хааллын, ыксалынан тиэтэлинэн диэн буолбакка, төһө даҕаны ыгым бириэмэ баар буоллаҕына һэн биир киһи өйүн дууһатын ууран туран ылсыаннаах. Оттон били туһаан аһары туустан кэбиһээччибин диэн дьоно аһары туустатахына таптаабыт диэн диэн буолааччы өттөн били куоттара хатааннар дуу биитэ чахчын да билэ дуу. Ото ол урут оннук этэ да. Билигин билигин хайда бит олаллар үчүгдүк ону ото ойохун көстөрүн хаҕана асастырга хайдах этэ аһары туухур этин дуу хадара барта табылдан истэр. Кэнники кэмҥэ оннук хоҕус буолааччы. Аһары тууһааһын өттүгэр. Онтон бу бүтэһик ыйдарга кини наһаа тууһур. Туохха битэ буоллар диэн. Дьэ, туохха битэ буолар оттон араас буоллаа дии. Биллии да күүтүөн хэп буолуо курдук буолар. Хардара хардара ник туора хонону хэгэтэн биэрдиҥ баһала. Биһи духовка бутун бэлэмнээппит маны көрөр сэтиэхэ курдук кини 200 температураҕа турар, онуттан халыйар, билигин оттон биһиги дьэ эппитин бу ити биэрэс бу хартыыһалаан, туустаан, тумалаан бараммыт, бу өссө соус буолар булаа бу экке билигин кини. Эппитин ылабыт уонна эмиэ харса хабар хуо били хартыыһабыт дьэ амтана экке иҥнэ киирдэ диэххэ. Онон дьэ билигин эмиэ ылабыт уонна бу мин оҥорбут маассабынан мин оҥорбут маассабынан хайыыбыт эмиэ эппитин биһэбит. Бу бэйэтэ туспа тиэстэлээх буолан хандахара корочкаланы корочкаланар игин. Ону түрдүн көрүөхпүт. Дьэ. Ата мен төһө итии бүлүүдэлэргэ ордук охтоҕун дуу, эбэтэр итинник минньигэс астарга ген охтоҕун дуу? Тон биреме бар буланы итии бээ буллаа дии. Оннуттан билигин кыһын һэм биир киһи биле мучной аһы һэм биисиэн баҕарар бу тымныы кэмнэргэ диэххэ. Ол иһин буллаҕына Ханнык мучнойу даҕаны эмиэ ордоробун, эбилиибин диэххэ. Тото бириэмэ булларгын оччоот тэһин би кухняҕа дьиэгэ. Тон дьэ ырыаҥ туһунан эттэххэ. Ырыа туһунан дьэ ырыаларгынан тубу биллэн турар бырааһыттарынан, тэрээһиннэринэн олох күүтүүлээх, ыҥырыылаах ыалдьыт буолан сылдьаҕын. Оттон хаҥырыылары таһаарарга билигин дьаһайдаҕай? Хаҥырыылары дьэ. Хаҥырыылары таһаараргыттан билигин эмиэ болҕомто күүскэ диэххэ наада. Киһи төһө элбэх сыл бу профессиональная эстрада эйгэтигэр үлэлиир, оччонон били ирдэбилэ бэйэтигэр ынырык улаатар эбит сөп. Күүһүрэн иһэр. Тыл өттүгэр, матыып өттүгэр, толору өттүгэр били хөбүлээбэтэх, ото хөбүлээбэтэх диэн буолуо. Арыы хөп түбэспэт хадары дууһабар киирбэтэх иһин бастаан хадары чугас эрээри арыы били чэ хаддах эрэ кэнникигэ хаалларыам диэбит ырыаларым наһаа Ол эрэн онтон били аранжировката, музыката, доҕуһуола, ырыата, тойуга, мелодията барта ситтэн ситэрин сиппит ырыа. Ол эрэн онтон били киэҥ эйгэҕэ тахса илик ырыалар наһаа. Я вспоминаю, тебя вспоминаю, та радость шальная зашла, как заря. Летящей походкой ты вышла из мая и скрылась из глаз в пелене января. Летящей походкой ты вышла из мая и скрылась из глаз в пелене января. Эн оҥорбут маассаҕынан оттон дьэ Мин оҥорбут маассабынан түргэн хоос кини икки өттүнэн ото ойоҕоһун иннин кэннин баттын хайыыбыт. Наһаа маны барытын иҥэхтэ уонна бу дьэ биһи кинини лиискалан Уура ытыары урду. 15 мүнүүтэ курдук духовкабыт дьэ билин буһа хатахай турар. Этэ киирэрин күүтэр, итийбит. 15 мүнүүтэҕэ угабыт. Маны буллаана кыратык бииккэнэн ортотун диэки булларан биэрэххэ, аратан биэрэххэ. Уонна бириэмэбитин хайыаххара көрүөххэ. 15 мүнүүтэнэн этэр. Оттон билин дьэ биһиги иккис бүлүүдэбитигэр киириэхпитин ньирэ кылгастык реклама тохтоон аһахайын, оо кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинин бииргэ бол. Эти курдук реклама бэрт түргэнник ааста, биһиги оттон убаһабыт буһа турар кэмигэр иккис бүлүүдэбитигэр киирэбит. Иккис бүлүүдэбит булааны биһиэнэ салат буолар. Бу салаттан мин Грузияҕа сылдьан бастаан боруобалаабытым. Грузинский салат с копченой курицей диэн. Ол эбэтэр биһиэхэ бүгүн наада. Туох даҕаны манна били ууга тэптэрэн ылааһын, хос буһарааһын наата суох. Били холодильнига арый даҕаны бар продукталар наадалар. Зелень, сыр, копченый курусса, кыра майонез, сухарик уонна бу оҕурсулаах помидор. Бу баны бартын биһиги кыра гына, отон били квадраттыы быһабыт. Кыра гына. Кыра гына. Мантан булааны эн туохтан хагалыахпын сөбүй хайан тугуту. Мен булааны бу Оҕурсууну бэйэтинэн ылан хахтыыр. Бэйэн олох хахтаабай билэреккин. Ото хадах хайыакын баараҕыный? Оттон мин хадах баар яхпынан хаатаабат эрэ буолуо. Эчэргэ дылы. Бэрэ. Оннуттан бу 2017 сыллаахха Грузияҕа бараадьыппытса. Ону улаана бу Грузияҕа сылдьаммыт о олох кинилэр бүлүүдэлэриттэн аар саарга аатырбыт астаахтар буллаадьы. Матын квадрат гына быһаҕын. Эппитим да? Ол иһин булаан ту. Уонна хайаан даҕаны кинилэр астарыгар били эттэригэр, мииннэригэр буоллун бу зелень, сельдерей хайаан даҕаны баар. Ону олох онтугата суох булаан олох бүлүүдэ бүлүүдэ табыллыбатах курдук астаабатахтарын да кэриэтэ курдук буолар эбит. Онон бу зелень, сельдерей хайаан да бу салаакка эмиэ наада. Төһө оту маһы аска туттаҕыный? Оту маһыттан аска туттабын. Бу күһүөрү күннэргэттэн биле тымныы түһүөн, хаһыҥ түһүөн иннинэ укробу, сельдерей дьиэҕэ киллэрэн онтон кыра-кына быһабын уонна тоҥоробут. Тоҥорон баран то мииҥҥэ, хоккойга кутабын. Отон сахалыы миини дьон биле биһиэнэ биле лапсалаах, хортооппуйдаах буллаҕына оттон сахалыы миин дэнэр буллаҕа дии. Онно мин тоҕор оттон тус бэйэм тэриэккэбэр диэххэ хайаан даҕаны от-мас баар булаан астынабын. Отон дьэ бу ырыа эйгэтигэр кэлбиккин туһунан кэпсэтиэххэ. Кими батан? Бу ырыа эйгэтигэр кэлбиккин. Батан дьэ. Оттон Син бииртэнэн төрүттэргэр, инник ыллыыр, культура чугас дьон бааллар дьэ. Оны чэпилиһиннэре. Оттон мин кыра олох эрдэхпиттэн музыка эйгэтэ миэхэ олох чугас этэ. Олох бу пластинкалартан, кассеталартан хаалаан олох кыра сылдьан бэл оттон Дьулуруйар Ньургун Боотур Гаврил Колесов олоҥхотун пластинкаҕа холбоон дьону мутуталлар этэ эбит үһү. Онуттан хадыы эрэ түүл бит курдук өйдөөн ылабын. Ону арааран кэбистэхтэринэ эбэтэр бүтэн хааллаҕына олох ытаан барар үһүбүн. Ол иһин олох кыра эрдэхпиттэн ити олоҥхону, олоҥхону араас классическай ырыалары истэн улааппыт киһибин. Онтон эһээлээх эбээм Петр Никифорович Дмитриев Туутук бэйэтэ фольклорист, суруйааччы, эбээм СССР народнай артыыһа Анегина Егоровна Ильина Дмитриева, кинилэр оттон бу искусство кэрэ эйгэтин миэхэ сэгэттэхтэрэ дии. Туона кинилэр үрдүкү искусство бу үрдүкү искусствоны кинилэртэн эйгэтиэрэ дьон буоллахтара дии. Ити эбэҕин кытта кыраһа дьоно театрга үгүстүк дьип буолтах. Ото мин кыра эрдэхпиттэн бу Ангина Егоровна эбээм концерттэригэр көтүппэккэ киирэр этибит. Биһиги төһө даҕаны дэриэбинэҕэ мин оскуоланы бүтэрдэрбин буолар мероприятиеларыгар, тэрээһиннэригэр, концерттэригэр хайаан да киирэбит. Эһээм кинигэлэрин сүрэхтэниитигэр, инник литературнай киэһэлэргэ эмиэ куоракка хайаан да киирэр этибит. Уопсайынан бэйэм инникке наһаа тардыһар этим, интэриэстээх этим диэххэ. Курутун сүрэхпэр тутабын Олоҕум аргыһа буолаҥҥын Сэгэрим ураты кэрэбин Истиҥник кэрэтик мичээрдэн Соһуттум дууһабын долгутан Чарастык чарастык көрөҥҥүн Абылатын сүрэхпин уйгурдан О-о, о-о, Ото быраатым Быраатым эмиэ кыра эрдэҕиттэн били олоҥхону ханна барыа иһэн биир истэргэ тиийэр буоллаҕа. Ол иһин инникигэ хардыылаар иин диэн били араас регионнааҕы научно-практическай конференцияларга игин ити олоҥхону, олоҥхо тылын игин үөрэтэн конкурстарга игин кыттыбыта. Онтон билигин туучарыттан Билигин бэйэтэ то чааһынай тэрилтэлээх бу творчество эйгэтиттэн олох атын ыраах киһи уллаан. Ол эрэн олох ыра баҕа санаалаах киинэҕэ уһуллуом этэ диэн. Бэйэтин эмиэ талааннаах, интэриэһинэй баайдык манна ханна туспа көрүүлээх киһи диэххэ. Онон мин санаабар куһаҕана суох үчүгэй артыыс да буолуон эбит диэн көрөбүн билигин. Өттө киинэ устааччылардааны, сериал устааччылардааны һин биир иннигэ тилэри хаһама болҕомтоҕолааччылар. Оҕурсум хөп битен хара бардым. Отон кутуоххун хөп аа. Кутуоххун хөп дие. Көҥүллүүбүн диэн да. Бартын бу маннык түөт гына, квадрат гына быһан барам түшүбатык. Оттон чахчыдаан оттон инти курдук кэрэ культура кетер хеджан билигин түбэйэҥ эмиэ бу Һин биир да буолуохтааҕын курдук культура эйгэтигэр кэлэн хааллаҕын дии. Эрээри бэйэҥ үөрэҕин атын. Бэйэм үөрэҕим атын. Мин эколог үөрэхтээхпин. Бастакы бу үөрэҕим, үрдүк үөрэҕим экология. Тоҕо онно тиийбиккин? Оттон олох бу ахсыс класс кэнниттэн географиянан наһаа интэриэһиргиир этим. Бу дойду столицаларын, уопсайынан муоралары, уулары, акыйааннары да наһаа интэриэһиргиир этим. Ол иһин географияны туттарбытым. ГИА-ҕа биир кэлим экзамеҥҥа. Онтон онтон география предметтээх били туох олох кыра даптан дьиҥинэн наһаа ол эколог буолуом диэн мин олох ыра баҕа санаа оҥостубатаҕым диэххэ. Чиэһин эттэххэ. Үрдүкү классыга кэллэ. Аха, үрдүкү классыга тут географиянан интэриэһиргээммин киирбитим. Уонна ылан этэҥҥэ үөрэххэ киирэн 2013 сыллаахха бүтэрбитим. Оттон үөрэххинэн? Ол үөрэхпинэн идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Туох билиттэн офиска тиэмин кыратык олоро таһатаан бараммын олох. Миэнэ буолбатах эбит бырастыы диэтэҕим диэн. Мин халара һэм биир биле көҥүл соҕустук сылдьар туох дииллэри биле. Айар тутар Айар тутар эйгэн һэм биир хадера миэхэ баһыйар эбит диэн ханааммын. Томеннахпар ол да хууталбытын отто биһиэхэ. Хата төттөрүтүнэ үстэ үчүгэй курдук оттон бэйэҥ бу айар киһэҥ буолан ааспыта дии. Аха, китинчи 19 сылааққа бастакы айар киһэм. Пандемия ровно иннинэ хата барыта Оннук ээ, олох бэйэм иннинэ түбэһэн хаалбыта. Ол кэнниттэн олох тутатына хабыллан хаалбыта дии. Ол иһин хадера билбит курдук ыксаан олох били хайаан да быйыл оҥоруохтаахпын диэн сыал-сорук туруорунаммын ол сыл оҥордоҕум дии. Отон да көрөгүн олох нүөмэрдэрин барыта ураты. Итини абы айар киһэҕин дитаха кимнээх көмөлөспүттэрэй? Режиссер Наталья Кралина, антреприза шоу балет үлэлэспиттэрэ, аны тэҥэттэн бу сүүрбү көппүт чугас доҕотторум миэхэ тон бигэ тирэх буоллахтара дии. Бэйэм бу кэнсиэртэргэ ин кыттарга хобуту бу үһүгэ компания бэлэмнэн таһар проекттарыгар кыттарга эйиэхэ тон үгүстүк дьэ туох буолааччы дьэ. Көстүүгэр эмиэ улахан болҕомтону уураҕынчы. Тас көстүү дьэ. Оттон биир хас биирдии толорооччу артыыс киһи быһыытынан көрөөччүнү убаастыыр буоланары буллаа дьэ. Ол иһин ол оннук сыалтан бары өттүнэн сайда хатыыбын диэххэ наада, дьон интириэһин тарда хатыыбын диэххэ наада. Ол иһин ураты нүөмэрдэри били киирилээх тахсыылаах туох эрэ дьону соһутар, үөрдэр, көтүтэр күннээҕи түбүктэрин арыый умуннарар инник нүөмэрдэри эмиэ токкуйдуурбун, олоххо киллэрэрбин сөбүлүүбүн. То көстүүмнэргэ ким хүбэлиири? Бартын бэйэм. Бэйэҥ токудан айан. Оннук. Дьэ уонна тиктэрэҕин булан. Аха. Биһиттэн бу убаһабыт этэ 15 мүнөтэ туруохтаах диэбини. Онтукан ола хаддара биһэнэхпар. Бириэмэтэ кэллэ курдук. Бириэмэтэ кэллэ быһалаах. Аха. Онуттан дьэ эрэнээн да буолуох. Тыы. Наһаа үчүгэй болоо дьэ. Бу маннык уруохпут. Бүтэ уран биһэппит. Дьэрэ бу ойоҕоспут оҕо сырдьыгынатан буһаҕа турар. Бу сүүдэгэйэ көрөҕүт суога бэйэтин суога арыыда тумат олох сылдьар диэххэ. Маны буллаҕына биһиги өссө доҕоттор бу буһа илик 15 мүнүүтэ буһардыбыт сөп. Өссө кыратык баҕар амтанын эбиэххитин баара булахытына тууһун кыратык чуут-чуут эбэн биэриэххитин сөп. Тустаан тумалаан. Ойоҕоһунан бу туоҕа сүөгэйэ сыыр курдук буолбут били уллубут сыыр курдук. Ол иһин хахсаннаҕына үчүгэй баай буолааччы. Мандыкабытын булаана билигин биһиги өссө хабабыт, фольгалан хабабыт. Тоҕо диэтэр аһары хатаччы буспатын диэн. Төчөтүгэр манаттан ары тухту кыны қоһапту фольгаҕа суулаан буһара қоһапту. Оннук буһарыахха эмиэ сөп эрээри били онно хатан хааларана. Манна буллаҕына биһиги дьэ маннык фольганан хабабыт уонна төттөрү угабыт. Бу төттөрү иккис киирээһинэ 15 мүнүүтэ болар. Эмиэ 15 мүнүүтэ барда. Туонус кеми биһэ таара кэбиһэбит, онуттан дьэ өссө 15 мүнүүтэннэн тан хайве биһигеттен кини таһаараммыт боруобалыырбыт да чугаһы буонна. Бу туохун кутаҕын? Помидорбутун. Там бөҕөллөр. Болу биир помидор хааллын. Атыҥҥа баар туттуохпут диэххэ. Онно бу амтан эбэ таарыйа. Олох бу сухаритын сиэх иннинэ киһи бу хиплин салаты сиэн иннинэ хайанна кутуоннаада. Тоҕо диэтэр били инчэйэн хаалар өр баайы бу майонезтаах аска бу помидор уутугар өр хыттаҕына били хочто хоқпалан хаалан сөп. Ол иһин оннук гынабыт сөп. Уонна дьэ бу кыратык майонеһы дьиҥинэн биһи дьиэ кэргэн наһаа билээбэппит, тутта хатаабаппыт эрээри мин тус бэйэм оттон хочо билээбэппин. Оттон салаакка кыратык баар буллааны бырастыы гынабын диэххэ. Оттон бу салааты бу салаакка хайаан да наада. Оҥоробут үлүйүм этэмэли күөх оту эбэн биэрдибит даҕаны салааппыт ситэр. Оттон билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн өссө үһүс эмэ биир ырысыаптаахпыт пиэжеттэн. Уонна биллэн турар дьэ саамай биһиги биэрибит күүтүүлээх кэтэһиилээх түгэнэ амсайан көрөбүт барыта. Төһө долгуйаны амсайар диттен. Олох табыллыбыта буолуо дьаһаныгын дуу? Тун инне дьаһаныгын аха. Оннук буолуот, тан билигин биһиги гас реклама тохтубут, ол кэннэ көссөхпүт. Ити курдук реклама бэрт түргэнник ааста, онтон дьэ Петя, билигин тугу көрдөрөбүтүй? Билигин оттон биһиги чэй оҥорон көрдөрүөхпүт. Бу чэйбит пулаан оттон били тымныттан, тумууттан хаххалыыр харыстыыр киһини биһиэхэ наада мед, облепиха, мята, лайм уонна апельсин. Барты Олус витаминнээх эбит Олус витаминнээх. 200 грамм облепиханы биһиги олох кыра аннынан миискэни уулуохпутун сөп. Уонна бу миискэбитигэр Төһө күүстээх уокка турар? Күүстээххэ турар. Олох түргэн хоостук тэптэрин ылабыт диэххэ наада, били суогун таһаарабыт. Табы маннык кыһыҥҥы кэмҥэ дьэ киһи өттө биллэн турар баха хэриэттэн күммүт да кыһыҥҥы кэмҥэ тыгара да ахсааннаах. Маныахаттан дьэ биһигини өттөн витамининэн хааччыйар. С витамининэн хааччыйар буоллаа дикини. Бу апельсиммытын аҥаарын быһабыт. Аҥаарын буллаҕына лайыммыт аҥаарын эмиэ быһабыт. Туону көрдөрөн иһиэҕим билигин. Туора инникти ылан бэйэтинэн ылан улаата кутан биһэр былаан чайниккар. Маннык бөдөҥнүү. Кубик курдук оҥортугун да? Маны була бу аҥаардаан бараммыт кубик курдук оҥордообоппун билэр туоратынан диэн балар быһабыт. Ыал буоллум диэн эттиҥ эрээриттэн биһи чүдү кэпсиирикпити. Хайдах билсибикити? Тугу дьарыктанары? Устудьуоннук дьон буллаҕа дии. Туох бэйэтэ туох идэтинэн билин үлэлиир судаарственнай тэрилтэҕэ творчествоттан эмиэ наһаа ырааҕа ыраах диэн эмиэ эппэппин бэйэтэ үчүгэй баҕатык уруһуйдуур туспа эмиэ маннык творческай хос көрүүлээх уонна миэхэ иһин биир оттон уҥа илиим буолар булаач мэлдьи көмөлөһөр өйдүүр бу билигин культура үлэһиттэригэр таһаамай хүрүнэттэнник чахчы өйдүүр киһи бар буолуохтаах оннук ба битоя таххаттон хайма быраханьыкка бааргын диэн буолбатах аны төттөрүтүн хата үлэлиэн деген буолла оннук вай хаһан маннык Өтө биһи тиэрдэр кыахтанабыт. Тоһотору кэминэн дьамантыкабытын биһи боруобалыахпыт. Оннук. Наһаа духовкаҕа аспытаас наһаа минньигэс буолааччы дьэ. Михаил, миэхэ баһаалыста көмөлөһөҕүн. Дьэрэ. Бу маннык тутуоххун сөп. Маннык Уонна кэннэ манна сүүрдэбит биһиги. Сүүрдэбит биһиги. Били хорох чайниктар били бэри маннык сиэккэлээх буолаллар. Оччоҕо тоҥнун баастын кутан биһаҥ. Оннук булаачы. Биһи бу аҕаны бу дьэ облепихабыт хаамай иҥэмтиэтэ бу манна дьэ доҕоттор бу били олох толлубаккаҕыт күүскэ ыга баттаан биэрэҕит. Оччоҕуна дьэ били иһигэр баар сүмэһинэ хаамай били оттон айылҕа биэрбит биэрбит эмэ витаминнэр бу иһигэр дьалар булаачы. Суолугар эрэ буолбакка маннык үчүгэйдик ыга баттаан биэрэбит. Дьэрэ. Буллаҕына бу маннык гынныбыт. Бу билигин тохто бүтэлик. Өтө бүтэлик. Уурара. Уурара. Хачыһаттаах. Бэйэтинэн да барыах курдук. Аха, бэйэтинэн да барыах курдук. Хоп хойуу буолла. Бу манна бу лайыммыт аҥарын кутабыт хэр доҕоттор. Уонна бу хаалбыт апельсиммыт аҥарын эмиэ маннык кутабыт бэйэтинэн. Ото бу аҥардарын биһиги ыламмыт суогун эрэ кутабыт. Ыган биэрэбит. Ыган биэрэбит. Эн эмиэ ыгаҕын да биири. Алтына хаһан да булайым диэн били олох. Бу били лимоннааҕар өссө аһыы. Ханнык фруктаны кытары дьүөрэлигин диэтэххинэ биллэн турар мандарин буолар Онно апельсин да. Мандарин да апельсин. Апельсины быдан уонна киһи күҥҥэ биир апельсины сиир дьахтаах эбит. Оччоҕуна кырдьыбаккын. Дьэ. Ол иһин да наһаа эбит. Бүтэр минут. Уопсанан инникитин диэн этим. Дьэ, онтон Урут урут кимиэхэ кимиэхэ урутаан наада буолара билбэппин. Саһарата олохпут олох. Туох Уонна бу кыратык уу эбэн биэриэхпитин сөп. Ити уун эттибит. Ити уун эттибит. Уонна бу мятабыт былаана сыалайды уктахпытына туох оҕус буолар. Арый бу силист хэбирдэхтээх өттүн кутан биэрэбит. Уонна мүттүүбүт амтанынан көрөн яккайы наһаа элбэҕи буолбатах чуут-чуут. Төһө минньигэс аска охтоҕуну? Ох, наһаа буолбатах. Эһин били эт балык. Эт балык. О, хаама хөбүлүүрүм миэнэ балык дигинэ. Аныгыскы ыҥыра түгэҥҥэр балык астаан көрө. Битибаат. Аныгыскы чону бириэмэбит уһаатаҥына. Оннука. Балык да буһара көрөххө хөбүт. Оттон эн бу бырахайтааҕы остуолгар хайаан да баар буолар ас дуу? Сап. Хайаан да баар буолар ас ханныгый? Хайаан да баар буолар ас миэхэ улааны туох туох буолла дии. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ итии аспыт буллаҕына туох буолартан тайах этэ эбэтэр улар итиккиттэн биирэ хайаан да баар буолуон наада. Оны тымныы биле сырганинабыт, балыкпыт, быарбыт, биле эриллибит быары. Сиирбитин сөбүлүүбүт. Эт балык хайаан да баар буолар. Бу маны петете мин ихе бу наһаа чүдү буспут олох көстөр, наһаа чүдү бу олох били уулан эрхэн чут хата бихити фольганын бүлэмит быһааты быһа онну. Хайаан да фольгалыхытын ардоҕоттор, ону нуман. Кергетерге ми манык наһаа бу доскалаахпын. Хайа баар хобур аһы кини эбэһээтинэ бу тереккэҕэ уруктаахпыт диэн буолбакка, бу маннык доскалар, мас доскалар аныгы үйэһиэринэн бу маннык мас доскалар кытары басталар. Кини хадара бэйэтигэр ордук үчүгэй көстүүнү биэрэр. Биле хадара дьиҥнээх ас буоллаҕа дии бу. Ол иһин онно бу дьиҥнээх мас куурдаххына олох өссө шүгүт табыллан көстүө хода. Тэтэккин лан ураам мин урбаппын буоллаач. Куттала да бэлэна сыһууран биһим. Көрөккө. Аха. Аха чөйдети. Түн иккрашаны мені бар хан хajjaахтыр. Жақтыр. Мана то кытытыгар эмиэ чеснок тоқутун сөп маагын буле амтан эбе эберин эбер туһуттан чеснога берди. Онда бу баннык бу дя. Хуу туга калла. Калла. Кыракы сөдүгей да улаан олох үшүгей, холбарат убахате болар булади һәм бир нортон булыр булыргаттан биһиги убахатын бээтинен да тустан тумалан сетчибит. Жоттон инне гынамыт биһигин биһиги самай эппиттах кембитигер билетергерле бу наһаа чүддик буспут убаһабыт этин билигин онуттан астаабыт аспытын бартын амсайыр кемикеллепит. Оннук. Хама долгутулаах түгэн. Хама долгутулаах түгэммит. Петертон жеби хаамай олох күтүлээх кемикелле. Ититигер эппитин боробалан көрүөххэ. Оннук аха. Духовкаттан бу билигин тахсыбыта. Быстыбыт каят түнлаганы минары Манны көрө мехме биер. Наһаа чүй басылах көдүрүөххэ мен наһаа чүйдү бу. Бу. Көрөңөтүн наһаа чүйдү бу. Тобус толору бу манны кетен наһаа билүү. Хадара бэх сылах туру маннык ханна бити дахпын хем би маннык сылах хохон. Талааты гинде. Этен. Ола биле этергерле хаамай бағалаах этин бу. Хорочна биле ола хыатын лох туйбаттар ди. Асастыгы төһө ыллыгыны? Бете. Төһө ыллыгыны да. Хоох асастыгы турдан хоох радио сиэхпин сөп, телевизор көрүөхпүн сөп, олорон наһаа лабаппын. Лабаккын. Маны чэбитин чэбитин кутан көрөбүн да. Дара. Нэрэгам наас онна бирхадара. Ити барын хартыхалааппыт дии. Биллер да хартыхата. Оны хадара маннык экке маннык атын хоҕус амтаны кини шөбөтө халанара келен аар чөбө амтаннара туха туматен ровно тибип болан олох. Соны хаама билен төккү кемге же киһи витаминнээх чэй Хаана жыл өрөбүллэригэр инде. Туох та биле олох. Апельсинмыт онна лаймыт биле кислотата диэн буолан Ола бартыга хаджар. Бу манна би мөтүн төһөл бэх сахары хиргитинен көрөн эбиэккэтин сөп. Наха сахарда мери Кыппатан кэбиһэр. Кыппатан кэбиһэр. Ол иһин бу маннык бээтинен курдуга өстөрдүк курдуга бит. Кадара киһи чахчы биле үчүгэй качестволаах натуральный сууги ихелорор курдук. Же, чай же, тус суок. Абы хавай суок те болго. Онна буттан салаппыттар не боробалан көрөк. Же. Грузияга жибатам хата манам сайма Грузияга жиб кудаһанны. Онтукабыт биһине итирдик. Манна тахана тыякка биһиэхэ манна бу курусталааҕа Курусалаах, сырдаах, помидордаах, зеленнаах, оҕурсулаах, онна майонезтаах. Майонезтаах, сухарилаах. Дэ. Онтукабыт биһиэхэ эмиэ чөй батык барда. Манна туус игин наата хоох сырбыт бэйэтэ туустаах, туохпут курусабыт эмиэ туустаах. Ол туха ровно тиер эбит киһи мене эби туугу те эберен аата. Мына тугудаан тэптере буһара барбаккын. Бартын тымнылыы буһара. Түп түргени барда белен буола. Тымнылыы буһара. Ола бу амсамдаа амсайдаама операторым оло үйүн Пететтон жа бүгүн биһи бербите канаан гачтаабы кара яха бете мактанабын. Ол шуй кепситиги онуттан көрөөччүлөр битигер багаһана этиэнине билен тураттан кайдах курдук ырыһыты гыран баран ыллаппакка ыытыаханы дьон. Онон баһаас кып кылгастык баһатардан биһиэхэ ырыты билэхтээр. Бу 2010 бэҕэһээ ханаабытым оруобуна 2015 сылаахха Үрдэл диэн оттон билигин соҕотох улахан музыкальнай бириэмийэлээхпит. Бу бириэмийэҕэ мин икки статуэткабын ылбыт үрдүгэ көтүппүт ырыам диэххэ наада. Билигин оттон хайа баҕарар гастролга тиийдэхпинэ ыллыыр ырыам. Онон ыллаан кылгастык ыллаан иһитинэриэм. Мичээр күн уоттанар бэһиэлэй кэмигэр Саныыбын, ахтабын соҕотох эйигин Төрөөбүт куораккар баргын дуу, суоххун дуу Кэпсээн олоххор туох дьикти көр турда Эн ханна баргыный, тапталым сулуһа Мин күнүм чаҕыла, мин түүнүм күнүһэ Тохтор тыл сүүрүктээх тойугум дуораанын быһааран түмүктэн истэриҥ буолар эй! Дьэ курдук оттон биһиги бырааһынньыгынан көрөөччүбүтүн бу курдук дьэ бити тыыннаах куолаһынан ырыанан эҕэрдэлиибит чахчытан титириэҥ эйиэхэттэн үрдүккэ үрдүккэ көтүппүт ырыаҥ олордулаа дии онуттан ханна бааргыны дии дьип көттөн булдаҕыҥ дии. Оннука. Билин гастролга тиийдэхпинэ миэнэ диибин ханна бааргыный тапталым сулуһа диэн ыллаабытым ытаабытым ыраатта диибин олорон дьэ кырдьык көстөн кэллэ. Наһаа үчүгэй дии. Уонна түмүккэ көрөөччүбүтүгэр баҕаһына. Бу кэлбит саҥа дьылынан ис сүрэхпиттэн мин күндү Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бу курдук эһиги быыс-арыт буларгыт таптыыр чугас дьоҥҥутун кытары мип-минньигэс астары астаныаххытын сөп. Онон тото-хана иҥэмтиэлээхтик, астыктык, минньигэстик бу кыһыҥҥы күннэри тэҥҥэ туруоргутугар, кыстыыргытыгар баҕарабын. Витя кэлэн ыжытаабыкар эйиэхэ махтал, айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр, бэйэҕэр доруобуйаны, иллээх-эйэлээх олоҕу барабыт. Онуттан хаһан да уостубат муҥура суох тапталы. Улахан махтал. Күндү көрөөччүбүт манан биһиги асчытта биэрибитин түмүктүүбүт. Бу курдук өрүү эһиги остуолгут бэт тотоойу уонна минньигэс астаах буоларыгар баҕарабыт. Эһиги асчыттар биэрини көрдүгүт, саха телевизорыгар көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри.